Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya, tóile yián Rohingya Right Team ottu publish óibo. Tóile foila cúrur mazé ziyán news yián de asé. Tóile Geneva mazé zibá niki Human Rights Council insánor hókolla bóli ham goré dé, 47 decór de asé boitók, tóile eçé, tóile duniyar expert ókkol ar de asé Bormalla UN ottu mandate diyé dé special reporter hísafe Mister Thomas Andrew. Tóile Thomas Andrew ye de asé report ore pec goijjé dé eçé bútore. Tóile íbaye zeçé briefing goijjé Bormar babote, eçé de asé Bormar military ókkole gorédde yiánore crime, beci dhoóñr crime, yar age Rohingya koumor uore goijjé dé yián genocide crime, ehón gorédde iín crime against humanity. Tóile ítarar uore de asé action loon zorurot buliyóre de asé íbar report or mazé, íbar briefing or mazé de asé clear goríyore hoói deháiye. Tóile Bormar condition hoódde íba 1 February óite hoódde e foijjonto iín hoódde dinottú dine hóraf forikká, experts urge change of the course averts the future human rights abuses and the deaths. Tóile manúic ókkol morer, manúic ókkol de asé daily zander, kurbani ór. Bormar mazé ehón 3 million ottún aró bec manúic de asé halot hóraf ói giyé dé, beci serious condition loiyóre roiyé dé, endilla 3 million ottún aró bec manúic decór bútore. Ítarattú beci obáb ói giyé dé. Muúntu zaiyóre beci manúic, fura all Bormar oddók manúic, ar muúntu 4-5 mac óite óite beci luksanit óibo. Oddók manúic de asé obáb ói zaibó. Ehón ítara analysis gorí expert ókkole hoódde ki, UN or mazé tuli dóijje dé eçé bútore 3 million manúic ehón beci obáb ói giyé goi 1 February óite. Tóile daily manúic ókkol morer, tóile 1100 ottún aró bec manúic mari félaiyé, 8000 ottún aró bec manúic dóri ziyól maijjé, tóile manúic ókkol murder gorér, tóile iín crime ókkol, iín dhoóñr dhoóñr crime. Tóile yar baade ehón internally displaced person hísafe de asé, direct de asé górbari sára óiye dé manúic, tóile íba 2,30,000 ottún aró bec manúic. UN e de asé report diyé dé eçé bútore. Ki hoiyé, according to the special reporter Thomas Andrew, since its power grip overthrown of the democratically elected government. Junta force e de asé murder goijjé dé more than 1100 ottún aró bec manúic. Tóile híyanore clear goijjé. Tóile UN independent right experts situation of human right in Myanmar told UN Human Rights Council or mazé Wednesday. Tóile Bormar bútoror halot dinottú dine hóraf forikká zargói dé yián. Tóile UN or web TV ttu de asé clear goríyore de asé Thomas Andrew ye de asé hoiyé dé hotá iínore clear gorí tuli diyé. Tóile yar baade zaiyóre ziyán news eriya UNHCR or de asé zibá niki head asé Mister Filippo Grandi. Tóile íbar torfóttu UN Human Rights Council or mazé tóile 82 million manúic, for the 82 million refugee and displaced peoples. Tóile 82 million manúic duniyar mazé refugee ódde górbari sára óiye dé manúic, zetarár COVID-19 or furafuri e foijjonto iín injection diya no za. Kessú dileyo baki aró 82 million maincóre aijjó foijjonto iín diya no za. Tóile fura duniyaittú 82 million maincóre tóile hás gorí large refugee camp Bangladecóre de asé íbaye target goríyore hoiyé. Tóile zaga iínor mazé joldittú joldi de asé COVID-19 or vaccine hoódde íba foóñsibálla bóli, tóile íbar torfóttu de asé United Nation Headquarter America New York or mazé, tóile íba UN General Assembly fura duniyare de asé íbar report ore tuli dóijje, íba uggúa UN or refugee agency r chief de etolla bóli, fura duniyar mazé zetukkún refugee ókkol asé beggúnor head de etolla bóli, zetukkún NGO ókkol duniyar mazé ham gorér, beci NGO de asé UNHCR or under ot de etolla, UNHCR or fund loiyóre budget loi sole de etolla, tóile íbaye duniyar muúntu yiánore tuli dóijje. Tóile yar baade zaiyóre ziyán news eriya, tóile Amerikar court or mazé, Amerikar de asé Magistrate Court Washington DC r mazé ekkán court ot, tóile 2017 t mazé Rohingya koumor uore ziín niki fura diyé dé, zalai diyé dé, maijjé dé, haitté dé, endilla foto ókkol Facebook page or mazé tullíl dé. Tóile Facebook page or, Facebook or de asé company r hañsé request goijjíl Magistrate Court ottú, order goijjíl de ki, zeín niki Facebook or mazé ze honó media zoriya uiththé dé óile iínore pec goró. Tóile Facebook ókkole iínore haçi félaiye de tolla Facebook e sabut di no fare. Facebook e iín haçi félaiye de tolla Facebook ore Hosúr bon thóraiyé dé Amerikar ziyán niki court. Tóile recently ehón Facebook kumpaniye abbar noiya goríyoré Bormar Mizzima News zibá asé, ibáre ziín niki mane haçi félail dé íinoré wapes dase registration goríyoré, tóile iín sabut hísafe Rohingya koumor gór zolail dé, tóile iínoré sabut hísafe, document hísafe dase UN or mazé dase dibol, dase Amerikar ziyán niki court, Facebook order to release closed records related to the anti-Rohingya violence, Mizzima News or mazé ziyán goijjíl, tóile eçé clear gorí leká asé. A federal judge order Facebook company re aijja witness the hand over the records related to account it the shutdowns of the 2018 mazé Rohingya koumor gór fura dil dé ei iínoré. The ruling by magistrate judge in the Washington criticized Facebook for the refusing to the provide records. Tóile Facebook company ye iínoré dase court no, mane court or mazé sabut dase no de, ítara close gorí félail. Tóile tará tuai sabut di no fare. Tóile iínoré, tóile Mizzima News e tullil, tará dase Musolmanor gór ókkol zaler buli hoi tullil, tóile iínoré noiya goríyoré Facebook e, tóile dase iínoré nelaiyóre, tóile court or mazé hand over goríbolla international court ot do Myanmar in the international court, tóile Bormar against or mazé international court or mazé ziyán niki case soler eçé do, tóile magistrate court or mazé Washington DC dase federal magistrate torfóttu, tóile yíanoré tará dase sabut hísafe dibo de yíanoré dase, aijja dase diyé de yíanoré dase clear gorí aiccé. Facebook had resisted the request for the informations closed account, arguing provide such document and respond to the civils. Tóile violated UK privacy law zibá asé, ibá loiyóre, tóile ibá legal protections code of conduct zibá niki UN or asé, tóile ibá loiyóre document ókkol iín dase sabut ókkol Mizzima News e dase ziín niki Facebook e haçi félail iínoré abbar restore gorí iínoré document ókkol Facebook ottu Amerikar dase court or mazé tará dase hand over goijjé en hoór. Tóile yar bade zaiyóre UN or dase advisor council zibá niki special advisor council zetará Afghanistan ot do Bormar uore ehón solodde halotor uore, tóile ítara UN or mazé report diyé de aijja Afghanistan ot do Bormar mazé still existed for the international community to aid the 90 million people who live those countries. Tóile Special Advisory Council for Myanmar, tóile tarár torfóttu 90 million manúic Borma ot do Afghanistan ot, tóile tará obafi halotot tarálla furafuri duniyaittú dase modot zorurot óiye de yíanoré dase tará tuli dóijje. 90 million manúic Borma ot do Afghanistan ot dini decot ehónor halot loiyóre Afghanistan or mazé beci manúic obafi, búkalu beci manúic UN or dase Secretary General ole special gorí hoiyé yó. Tóile yar bade yó dece bidece saájjo yó foóñsar. Yar bade Borma do Afghanistan dini dec miliyóre 90 million ottún aró bec manúic ókkol duniyair dase Nobel laureate do expert ókkole tará dase information motafek tará dase clear gorí hoódde ki, tóile endilla halot ehón. Tóile ehón time zibá, ibá dase hámaka taráre modot dase foóñsa foribó hoiyóre hoiyé. Tóile yar bade United Nation or mazé dase General Assembly r mazé boitók soledde ere bútore British or dase zibá niki Prime Minister Boris Johnson asé, tóile itar torfóttu itar dase speech aijja dase te tokoril goijjé de ere bútore duniyair mazé ehón soledde crisis ore joldi hótom goríbolla, tóile powerful dec ókkolottu zimmadarir sáte endilla akoliyot ókkol duniyaittú hótom ói zargói de, ziínore omainno goríyore do duniyar kanunore no mani, UN or charter ore no mani, tóile crime ókkol gorédde dec ínor uore sáza dibolla buli Boris Johnson ottu clear gorí hoi dahaiye. Tóile arekkán añí onoráre dase clear gorí. Tóile yar bade Chainar dase zibá China's mission to UN, UN or mazé Chainar zibá mission asé ítara duniyair honó decor loiyóre UN or mazé dialogue gorí no farer, kessú Arob decor loiyóre. Today the high level dialogue with the Turkey of the League of Arab States, Zhong Zhang. Zibá ambassador, tóile ítara dase hóde Arob dec ókkole halloi business goríbo, Ki hoiyé? Respect the regional way to regional issue. He also emphasized to need the support Arab state to choose their own development path. Arob dece, Arob dece hondilla gorí hóde ham goríbo, íni tará nizere nize hóde decision loibo. Honíkka hóde tarár uore hóde pressurize gorón zorurot no, en hoiyére hoiyé. Tóile ehón Cina hóde tará duniyair mazé honókiyór loiyére maramari gorí, fight goríyore tará honókiyór zitti diyó nái, honódin larái goijjé diyó nái, tará larái gorí kamiyabi yó gorí no faribó, Cina báñgi zaibói goi, khóndo khóndo ói zaibói goi. Tóile Cinaye business kessú thiañ foicá hamaiyé, yián to hoó bosóror bútore iín dase kessú, e dase ato facór dase kessú decóre diyóre átot raikké dé, baki ar kessú no. Tóile etolla Cinaye dec iínoré dase tará use goré, tará dase gulam banaiyóre rakíto saádde, yiánoré clear.